Тухса ҫӳремесӗрех, килте ларсах газпа мӗн чухлӗ усӑ курнине пӗлтерме пулать. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ятарлӑ хушӑм пулӑшать. «Газпром» межрегионгаз Шупашкар тата «Газпром» газораспределение Шупашкар пӗрлешӗвӗсен халӑха йышӑнакан центрсенче клиент кунӗ иртрӗ. Кӑвак ҫулӑм кӗртесси, газ кӑмакине тӗрӗслесси, инҫет хатӗрӗсемпе ӗҫлесси тата ытти те. Республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене пай пуҫлӑхӗсем, специалистсем хуравларӗҫ. Электронная черет питӗ лайӑх. Килен, талон илен, черетпе мӗн тӑван ҫапӑҫусем ҫук малтанхипе танлаштарсассӑн. «Газпромпа» килӗшет усӑ курма. Мӗнле ыйтупа килсен ялан пулӑшаҫҫӗ, хатӗр пулӑшма. Халӑхшӑн ӗҫлетпӗр, палӑртаҫҫӗ «Газпром» межрегионгаз Шупашкар тата «Газпром» газораспределение Шупашкар пӗрлешӗвӗсен ӗҫченӗсем. Вӗсене меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ хушӑмри уйрӑм пӳлӗм питӗ меллӗ. Кӑтарту пама та, мӗн чуль укҫа тӳлемеллине те «Манӑн газ» хушӑмпа курма пулать. Унта кӗрсе пӗтӗм ӗҫ-пуҫа сӑнама пулать. «Манӑн газ» хушӑмпа хушма укҫа илмеҫҫӗ. Ку нухрата перекетлеме май парать. Кунӗпе ятарлӑ хушӑма 800 ҫын уҫласа илнӗ. Уйрӑм пӳлӗм уҫнӑ. Вӗсене парнесемпе те чысларӗҫ. Специалистсем 3 пин ҫурӑна яхӑн сӗнӳпе пулӑшнӑ, 4 пин ытла буклет валеҫнӗ. Пӗрлешӳре халӑхпа ӗҫлемелли ҫӗнӗ мелсене те усӑ кураҫҫӗ. Газпа усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлекенсем тата кӑтартусене палӑртнӑ тапхӑрта паракансем парнеллӗ пулма пултараҫҫӗ. Ҫакна шӑпах ятарлӑ хушӑмпа усӑ курса тумалла. Вӗсем хушшинче парне те выляттарӗҫ. Тӗплӗнрех пӗрлешӳ сайтӗнче.